dan tiang muliakan. Mangkin niki pelungguh sami pengajian dalam bulan Maulid. Jaq ngiring pelungguh sami bersyukur atas kehadiran dan kelahiran Nabi besar kita sallam juk dunia niki. Sementara pada mangkin niki maraq pelungguh sami serminang di TV. Araq dengan saq paran aran Nabi Muhammad nike pade maraq Soekarno. Nah, niki berarti iman dengan nike santer lemah, ndin taon sai Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Padahal Nabi jaq pelungguh sami jaq bahagia, wah jelas. Allah bemanik kene, "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Sejati engkau Muhammad adalah paling hebat di atas makhluk-makhluk saq lain. Ndaraq atasan kehebatan siq Nabi Muhammad. Araq batur Indonesia kene pade maraq Soekarno, ya Allah. Saq aran Nabi Muhammad nike jaq bahagia waktu beliau Isra Mi'raj. Berangkat leq Masjidil Haram tipaq Masjidil Aqsa, itu merupakan waktu 40 jelo. Masjid Aqsa tipaq langit pertama membutuhkan waktu 500 tahun. Langit kedua juga ketelu sampai atas langit kepitu, sopoq taoq aran Sidratul Muntaha. Nah, nike ndin kanggo dengan juk atas, atas nike mesti ninggal dunia. Lamun saq leq atas entun juk bawaq, pasti ninggal dunia. Ye bates dengan kanggo taek, ye bates dengan kanggo turun taoq nike di atas langit kepitu. Waktu nike jaq bahagia, Malaikat Jibril napi pengendikan juk Rasulullah, "Ya Muhammad, taqaddam." Nabi Muhammad silaq tengiring karepan. "Taqaddam anta ya Jibril," manik Nabi, "Pelungguh mendah silaq tengiring." Nah, di sana keluar pernyataan, Malaikat Jibril napi mengendikan, "La yambaghi li ahadin ghairuka ayyujawiza hadzal makan wa anta 'alallah khairum minni." Ye pengendikan Malaikat Jibril, "Ya Rasulullah, ndin kanggo dengan liwat juk atasan, kecuali pelungguh doang. Pelungguh lebih mulia di hadapan Allah dari pribadi tiang." Malaikat Jibril, datun malaikat endah bebase kene, "Pelungguh mauq Nabi Muhammad lebih mulia lekan tiang." Nah, itulah pernyataan datun malaikat malik. Siq aran hebat Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jamaah. Nah, hadirin yang kami hormati dan tiang muliakan. Kembeq ampun tiang pelungguh sami perlu araqang peringatan Maulid, perlu ajinin Rasulullah sallam, sengaq dengan sebab Nabi tiang pelungguh sami, pelungguh sami mendapatkan kasih sayang Tuhan saq luar biasa. Ya pun Allah Ta'ala manik kene, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Sendeqman lahir Nabi tiang pelungguh sami jaq bahagia, serba kesulitan leq tiang pelungguh sami. Namun di dalam kitab Ar-Risalatul Islamiyah yang disebutkan kene, napi ruan kesulitan sendeqman lahir Nabi, umpame, qat'u maudhi'in najasah. Sendeqman lahir Nabi jaq bahagia, lamun jamaah bini tepeneq anak siq anak leq impung, berembe anak besoq nike, bau kanggo kadu aiq, ndin kanggo, ndin bau. Laguq care ndaq besoq ones peneq anak no harus bait ladik, bait belakas, koroq isin impung. Ye kesulitan sendeqman lahir Nabi. Lamun kiring kain tebakat siq najis, siq peneq anak dan sebagainya, kiring kain harus tegunting, ndin bau tepupuq kadu aiq saq maraq mangkin. Lamun poton irung ton araq najis, umpame poton irung harus tepeleng endah. Berembe rongos-rongos selapuq. Ie ruen kesulitan laeq sendeqman Nabi tiang pelungguh sami telahirang. Paham, jemaah? Ie tiang perlu bersyukur dengan bulan Maulid maraq niki. Taraang perayaan Maulid, te bersyukur pelungguh sami atas kelahiran Rasul saq ican Allah Ta'ala jok Nabi, pelungguh sami mauq kemudahan dait terang saq aran kesulitan. Laeq dengan nine ndeq bedoe aji. Demen tanakang dengan nine no langsung tebaitang tambah sekop tetukaq irup-irup. Ye kembeq dengan nine no ye ngelamasin pendapat dengan jahiliyah. Ye lueq lalo kemeleq. Tetu jadikan mangkin bersaksian. Dengan nine lamun leq niki napi butuhan? Gincu. Lamun leq niki di alis napi butuhan? Sipat alis. Lamun leq sangke napi butuhan? Selapuq. Lamun leq keleleng napi butuhan? Rexona. Aneh. Malik lamun asaq mambu, araq-aran parfum, pret, pret, pret. Selapuq pun butuhan siq dengan nine. Sehingga dengan jahiliyah waktu nike, asal bedoe anak nine, langsung mati. Tetukaq irup-irup. Nah, suhan saq lahir Nabi jam sami jam bahagia dengan nine kanggo nirup maraq dengan mame. Laguq ikan jamaah laki nggih, laguq sami ikan. Dengan nine timaq ngelamasin nike maraq baruq no, laguq santer hebat dengan nine. Lamun ndaraq dengan nine leq balen, silaq berembe ruen balen te di seriri. Lamun dengan nine ndeq naraq, ndaraq dengan tai anget silaq. Ndaraq peririan. Lamun ndaraq dengan nine nike. Dengan adanya dengan nine leq balen, insya Allah dengan mame, litaskunu ilaiha, ndeq liah laloq dengan mame. Lamun ndeq mame senine selapuq mele laeq dengan mame senu. Laguq lamun araq dengan nine leq balen, tenang jari dait selapuq doe bande ini bekubur. Nah, fa innahunna ya'tina bil mal. Nah, laguq nike aran te anggapan dengan jahiliyah laeq saq meno. Tiang pelungguh sami ndeq maraq nike jam bahagia, nggih. Nah, hadirin yang kami hormati dan tiang muliakan. Sendeqman lahir Nabi tendah jam bahagia berembe? Dengan lamun kanti mele tobat harus tegoroq. Qatlun nafsi bit taubah. Lamun araq dengan salaq, lamun yaq kerisaq diq dengan nike jam bahagia harus tegoroq, ye care bertobat. Kan selapuq sulit doang jam bahagia. Sendeqman lahir Nabi sallallahu alaihi wasallam. Demen lahir Nabi, alhamdulillah, lueq kemudahan. Ye pun sebut siq Bapak Maulana dalem hizib napi pengendikan, Muhammadun tabatid dunya bi bi'satihi. Dengan sebab lahir Nabi sallam, dunia niki jari bagus. Araq dengan ndeq kanggo maulid, enggah undang. Adeq ndeq muq kalu renggi de topaq-opaq. Nggih. Padahal salam maulid no araq dalil di Quran. Kene napi? Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi falyafrah, fa bidzalika falyafrahu. Yo dalil maulid niki. Udin kanggo maulid tunin ado kebongoh jari manusie, nggih. Anak doang demen, senine doang demen nganak, araq aran peraq api. Maksudnya araq peraq api. Terus roah kembeq syukur saq bedoe anak. Napi lagi Rasulullah telahirang jam bahagia luar biase, nggih. Nah, hadirin yang kami hormati dan tiang muliakan. Nah, dengan saq mauq bedait Rasulullah, yakni para sahabat. Ye nike dengan saq sanget mulie. Yang bersebenarnya napi jam bahagia, tuba liman ra'ani. Rasul. Yakni sanget beruntung dengan saq mauq bedait dait aku. Pelungguh sami mangkin jarak dait Nabi wah 1441 taun. Wah, kele jaoq jarak due. 1441 taun. Berite lamun misal politik wah ketut mangkin. Nggih. Amun buaq puntiq paling atas no buaq panggah kan, tengaq paling murin napi aran? Buaq kitut lah taoq. Laguq syukur masih saq tican beriman juk Rasulullah siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan sami yaq bedait Rasulullah. Nggih. Nah, dengan saq mauq bedait Nabi atau yang baru, dengan saq sangat mulia. Dari yang pernah ingat, "Tuba liman ra'ani." Sangat beruntung dengan saq mauq bedait aku. Araq dengan ndeq mauq bedait Nabi, araq je bahagia. Nabi terangan kene, "La yara wajhi salasatun." Ndeq mauq bedait aku telu kelompok. Sai telu kelompok? Pertama adalah al-aqu liwalidaih, dengan saq ngelawan juk inaq amaq, dengan saq ngelawan juk Pangeran, dengan neno ndeq nyaq bedait aku, manik Nabi. Silaq semenang akhir zaman niki, nggih, ya Allah, run manusia. Macam kita di TV ndeq tebeng kebun sawit siq amaq, amaq pun mati langsung tebeng. Ya Allah. Nggih. Jadi pire kalau inaq amaq leq agame, ingetang telu. Inaq amaq nike. Penembe adalah alladzi walladaka, saq anakang tiang pelungguh sami. Ye aran inaq amaq. Ndeq kanggo ngelawan. Berembe-rembe kekodeq inaq amaq ndeq kanggo lawan. Nggih. Karena nike jaq bahagia, lamun masih tetunggu siq inaq amaq te, berarti pelungguh sami mauq nikmat luar biasa. Ni'amun azimah seperti agama. Nikmat saq luar biasa lamun masih dengan tetunggu siq inaq amaq. Berembe ruen jaq bahagia sedengan masih tunggu siq inaq amaq? Sai-sai masih tetunggu siq inaq amaq, mun mauq serminang remuen dengan toaq, kataballahu biha hajjatan maqbulatan mabruratan. Sai-sai mauq serioqang muen dengan toaq, pade maraq lalo haji sunat sekali dan hajinya mabrur. No ruen lamun mauq engat muen dengan toaq. Kedue napi, sai-sai mauq bedait dengan toaq jaq bahagia, pun atungan dengan toaq beras araq senggem doang. Napi yang senggem bahasa niki? Sergem atau senggem? Laka bikulli luqmatin qasrun fil jannah. Senggem beras puting dengan toaq, tanjaq dengan toaq nike akan menjadi satu istana di surga nanti. Angkaq tao-tao juk dengan toaq, jamaah. Paham? Nih paro dengan toaq ndin penadiq kari-hari ndeq kanggo. Lamun dengan toaq toh kan tao memite, ndaraq memite, ite saq jari anak harus pikirang ruen kesejahteraan saran dengan toaq. Berembe caren pelungguh sami juk dengan toaq, meno yaq caren anak jari juk ite. Yang pemtemanika siq agame kene siq Nabi, "Birru aba'akum tabirrukum abna'ukum." Bagus-bagus entam juk inaq amaq, aden bagus entam juk, aden bagus anak jari juk kamu pade, manik Nabi. No. Berembe jaq ndat adon dengan toaq, meno yaq entan anak juk pelungguh sami. Serminang baik. Lamun araq dengan ndeq runguq anak, dengan toaq, lemaq ndeq terunguq siq anak ni. Laguq lamun dengan no runguq dengan toaq bagus-bagus, insya Allah anak endah yaq berbakti juk nie eraq. Nah, araq laeq sopoq dengan aran Abal Gilan aran. Hai aran? Amaq Gilan. Amaq Gilan bedoe amaq belo umur. Mane, jaq tedem masih belo. Belo umur, mane. Demen belo umur, pendaq rung amaq. Ya, amaq ni kesekat mati ya, anu. Siq lelah runguq bilang jelo. Ye bae terunguq rasa. Enteh be amaq ente kepungguq menjuk to leq gunung. Napi aran? Gunung Bentaur. Pun pungguq amaq. Pun pegelumpung amaq di atas gunung, jangke bawaq di ngelumpung amaq. Laguq ndeq mati doang. Ingat-ingat amaq mesti ngereng. Astagfirullah. Atas gunung nih pegelumpung amaq. Payu nie belo umur, singgiq siq anak, tepegelumpung leq gunung saq tepegelumpung amaq laeq. Nah, yang bersebut leq agama, jaza banuhu abal ghilani an kibar wa husnu fi'lin kama yujza sinimar sebut. Nah, nike contoh dengan saq ndeq runguq dengan toaq pun kare areq dan toaq payu, meno jajaran nie, meno dan tadon siq anak. Paham, jamaah? Berembe idap pelungguh sami saq tebene siq dengan toaq. La ilaha illallah. Nyesel to doang araq. Nggih, nyesel doang araq lemah dengan toaq bilin. Yang tunas pelungguh sami runguq dengan toaq no bagus-bagus. Insya Allah eraq yang mau berkat. Araq dengan jaq bahagia, ican siq neneq, kance nempaq beli nana kempat. Koceta, belian, belian, belian. Dimin bedoe anak saq empat nike jaq bahagia, laguq bangket ne sekediq. Lamun yaq bagi bangket kediq laloq, payu pun begilir entah. Berembe entan begilir, sai saq runguq dengan toaq masih irup, ie lain bangket nike. Laguq lamun dengan toaq wah ninggal dunie, diriq muq bagian, sai saq ndeq muq bagian, sendeqman no ie lain. Saq empat niki terus saling sesirian. Aneh side ke aneh. Wah, kamu aneh saq kodeqan. Saling suruq doang saq empat niki. Akhir telu ngalahang. Sekeq niki runguq dengan toaq telu, aku jaq eraq muq bangket suhan saq dengan toaq ndeq araq. Payu runguq anak, apa dengan toaq sekeq niki. Runguq, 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 ngoneq-ngoneq dengan toaq meninggal dunia. Tebait bangket siq kakaq saq telu. Momot kanak nike payu. Ape dan nadahang nani? Laguq napi unin? Alhamdulillah, wah runguq dengan toaq. Payu jaq bahagia di sebelum malam ngimpi. Saq runguq dengan toaq. Kanak saq wah runguq dengan toaq. Bait kepeng tu leq kebon eno araq bukadeqan 100 suku-suku emas. Laguq ndeq naraq berkat. 100 suku ndaraq berkat. Ndeq bani lu bait. Becerite jok senine, "Ariq, araq kepeng tu 100 suku-suku emas, laguq ndeq naraq berkat untuk badaq." Aneh, betion jaq ndaraq berkat bait, biar ndeq siq beli beras, uni senine. "Allah, kamu ndaraq berkat ni, ndeq bani tiang," uni. Ngoneq-ngoneq ne jangken serep jelo malik. Di malam kedue pun ngimpi, bait tetu aluh 10 suku-suku emas, laguq ndeq naraq berkat. Pire telang jari? 100 bukari 10, pire ndeq naraq? 90 ndeq tu, ndeq berkat. Ya Allah. Terakhir, dengan saq runguq dengan toaq, bait tetu sesuku emas laguq araq berkat. Cerite di senine lah, "Ariq, bian saq 100 nu 90 ndeq ke 10 malik. Saq 10 malik kari sekeq. Angkaq lalo bait lalo side diwiq disuruh diminta dengah dengan mame ni." Ade dengan nine kadang-kadang kira nyempate di menu. Sekatang semame lampaq bersili nie. Alo bait alo andeq kuni ndeq ke berkat. Payu terakhir njaq dengan berkat lalun bait. Budait leq kebon nike tetu araq kepeng araq sesuku emas, laguq araq berkat. Ie pun jaq uliq. Kantongan, dimin sugul leq kebon nike, budait dengan lebah empaq, kebeliq maraq kebeliq teken masjid. Saq sekeq empaq anu. Due empaq dait. Pire mbe lumbar Bapak, kalau jual empaq, keji pire ji sesuku. Oh, tunas tiang beli. Pun beli terus, pun jauq uliq. Dateng bali pun petaq empaq nike siq sebiniqan. Ya Allah. Isi empaq saq kebeliq teken masjid nike emas, ya, inten berlian doang isi. Payu jari sugih mendadak dengan. Ya kembeq nampun maraq nike berkat saq runguq dengan toaq. Alhamdulillah tiang sami, lamun iniq runguq dengan toaq, insya Allah berkat yang mau. Saq kedue sai aran dengan toaq, mentoaq. Alladzi zawwajaka ibnatahu, dengan-dengan saq kawin pelungguh sami kance dengan toaq, anak jari. Mentoaq. Araq ndeq tao jok mentoaq niki? Angkat nae. Nggih. Ndaq ndeq tao jok mentoaq tejaq lun tesediq melaun. Ya Allah, manjuran dengan nine, lok made tao amun tesediq semame, jenapi jarin bebadu. Biniq maq laku. Ya Allah, nggih. Nah, jari mentoaq tenike jaq bahagia amaq tara. Angkaq ite saq jari menantu, dendeq rekengan laloq dait mentoaq. Napi de saq mame. Eh, kebeleq naran Bung Dait. Kari maq besuruq doang. Kelelah nine amaq ndai runguq rasanan, duite karin tiaq besuruq. Ane bedak perekeng-rekengan jaron di kulu aja menantu nu. Coba masih koce ditanya mah. Dia mah dedare bereq napi pun serah tuju kite, ya Allah. Kaget. Angkaq jemaah mame dia dijirang rekengan laloq. Dia tinding kena 5 juta masih ya Allah, 20 kali litu-liti keliang. Tilik menunggih. Nah, niki. Ketelu sai, alladzi allamaka, saq ajah tiang pelungguh sami, yakni guru. Alhamdulillah, Bapak Maulana Syekh aran Abul Madaris wal Masajid. Ya kembeq, sengaq Bapak Maulana ngajah anjuk selapuq masjid selompok. Beliau dirikan madrasah, maraq mangkin niki kulit madrasah lebih 1.500 madrasah se-Indonesia. Mas 1.530-an mangkin. Beli madrasah saq ngiring leq Bapak Maulana Syekh. Angkaq dengan NW ni jaq ie aket-aket luntuh. Piran-piran ampun. Tutut dong bedoe kene wali muhibbihi. Tebacang petihe juk dengan saq demen juk Bapak Maulana. Timaq kenyeket nambah di bale mauq pahale saq baruq. Berkat dengan saq doeang tiang pulsa. Nah, jari saq aran Bapak Maulana no jaq bahagia. Nah, ie aran tejulukin dengan saq ngajahang leq seluruh madrasah, seluruh masjid lain. Selapuq nah ngaji. Araq aran Tuan Guru Sakaki, aran niki murid Bapak Maulana. Tuan Guru Mustafa, murid Bapak Maulana. Tuan Guru Hafiz Kediri, lisiran ie 3 taun, laguq uwah tajah care mengarang siq Bapak Maulana. Selapuq Tuan Guru niki uwah doang ngaji leq Almaghfurlah Bapak Maulana Syekh. Selapuq tiang sami berutang budi. Ampun taon aran alif keluhu petihe dengan sebab Bapak Maulana Syekh pinaq madrasah. Wa huwa afdaluhum, ie paling hebat. Ie paling hebat saq aran dengan jari guru. Nah, karena nike telu niki wajib pelungguh sami bakti. Pertame, wajib bakti juk inaq amaq saq tulen. Kedue, mentoaq. Ketelu, guru. Mbe lain paling juluq pelungguh sami bakti? Guru juluq, baruq juk keluarge, keluarge secara nasab saq baruq. Nah, niki saq teparan aran due, saq aran dengan toaq tiang pusat. Kedue, sai saq ndeq mauq bedait Nabi araq, tariku sunnati, dengan saq ndeq mele gaweq perentah manik Nabi. Dengan saq ndeq mele dedengah uning keajah manik Nabi. Nah, tiang sami jaq bahagia, nggih, lebih-lebih jemaah muslimat. Pelungguh sami dendeq girang ndeq beteduh. Nggih. Sunnah ajaran Rasul dengan nine wajib betedung, wajib syarat tutup bulu. Lamun miaq sembahyang doang pun araq bulu suat doang sugul lekan telekung, ndin sah sembahyang. No aran wajib syarat tutup bulu nike. Dan mangkin jaya Allah, nggih. Pengen ngiring penganten, nih, punjung meno kebeli. Wan serminang siq Nabi waktu Isra Mi'raj, araq bun serminang dengan nine tegantung. Sai niki ya Jibril? Allati la taktumu sya'raha minar rijal. Dengan saq ndeqn girang betedung. Yang pun Maulana Syekh Nabi pendidikan laeq, selebung batu beleq betedung lamun tah beleq. Ndeq kanggo ndeq betedung lamun dedare no. Ie sampun serminang siq Nabi Isra Mi'raj, tegantung bulun, mun dibawa dong tesiksa dengan nu malik. Sai nike? Allati la taktumu sya'raha minar rijal. Dengan saq ndeqn girang betedung. Ibu-ibu, dendeq girang sempataq semame. Araq girang sempataq semame. Sai-sai dengan nine sempataq semame. Lemaq ian sugul elaq 70 depe, 70 haste, kurang lebih 35 meter. Banim sugul elaq 35 meter eraq. Dendeq girang sempataq semame. Kangen semame, ibu-ibu? Ndeq kangen semame di tanah? Ya? Ndeq kangen semame di tanah? Oh, ndeq nyadu dong, kene pade, ya. Lamun tumpaqang anak siq dengan, kenyeke begawe repot, demen medun ndeq? Lamun semame tumpaqang siq dengan berembe? Ngamuk udah sadak. Nggih, jari jamaah bahagia, nggih, dendeq girang sempat semame. Lamun araq salaq semame, terus pade saling peringet. Ya, araq doang masalah dengan mame endah. Laguq ndaq sempataq ndeqn kanggo, nggih. Nah, kemudian tiang pelungguh sami jamaah bahagia, napi-napi yang gawe sunah Rasul, ndaq lupaq bace bismillah. Lamun bace bismillah sekali, Bismillahirrahmanirrahim. Sehurup bismillah nike, pelungguh sami tican 4000 pahale siq Neneq. 4000 dose miaq tampun, 4000 derajat miaq tangkat setale dengan satu huruf bacaan bismillah. Lamun tendeng nike, oh, berarti lamun dengan bace bismillah sekali, tican siq Allah Taala lebih 46.000 pahale, 46.000 dose tampun, 46.000 derajat tangkat siq Allah Taala. Ya kembeq neno. Kembeq. Oh, aiq ngelek. Oh, kena jaq bum baru. Aye. Ngawan dan dengan nine, wah. Aiq-aiq masih tinju. Nih, nah, niki. Jari, jamaah laki, tengiring pelungguh sami endah, mari kita berpakaian secara solah. Ndaq pataq toaq masih selekontek tutu lain lampaq. Meruen regang side, ruen. Nggih, adem bagus-bagus cara berpakaian. Sunah Rasul, wah, jelas. Macem tetajah, jangke-jangke peleng pungkuq tajah, jarum juk jeding tajah, selapuq tajah lamun syarat sunah Rasul nike bahagia. Nggih. Nah, ketelu jamaah bahagia, sai dengan saq ndeq mewalidan Nabi, man lam yughizu, man lam yusalli alayya. Dengan saq ndeq bace selawat, idza dzukirtu in baina yadai, ndeq lamun sebut aran leq hadepan. Dengan saq ndeq mele bace selawat. Nah, alhamdulillah, Bapak Maulana Syekh Karang pelungguh sami selawat, lueq gati. Karing tiaq amalan doang bahagia. Nggih. Nah, hadirin yang kami hormati dan tiang muliakan. Bacaan selawat niki, ie tande pelungguh sami bekangen juk Rasulullah. Dait lamun bace selawat nike jamaah bahagia, ie sebab yaq selamet leq dunie. Ie sebab yaq selamet eraq waktun penimbangan amal, dait ie sebab yaq selamet eraq leq akhirat. Lamun pelungguh sami bace selawat. Mbe bukti? Bukti naraq. Laeq zaman Rasul araq dengan Yahudi dateng. Napi unin? Muhammad, unte kebun bait isiq batur tie. Pacu. Ya, ini saksi keempat dengan Yahudi penjauh. Entan tebait unta. Oh, lamun meno jaq manik Nabi, sai-sai memaling muli tepeleng noh ime. Maraq lemaq aru dan tepeleng ime. Nunas, ya Allah, ndeq wah paling unten dengan, laguq tiang tetuduh siq dengan Yahudi. Ya. Rasulullah yang laksanang ruen pemotongan tangan. Kaji nunas tulung, ya Allah, adeq kaji tebebasang. Maraq lemaq aru, terus tempuh. Beda Yahudi no, mai. Sai paling onten, niki dan Islam, dengan Islam setia. Bayu Rasulullah ketuan unte. Unte sai ngebeq kamu? Ana lil muslim wa inna haula lakadzibun. Saq ngebeq unte dan Islam niki, munin unte no bebaraq. Dengan Yahudi di lekaq doang, munin unte no ngeraos. Mani. Bayu burung tepeleng iman, mulai tepeleng iman dengan tetuduh memaling. Nabi terus manik Rasul, "Apa amalan kamu ampun jangke burung tepeleng iman?" "Oh ya Rasulullah, tiang sendeq maq tedem mesti baca selawat paling kurang 10 kali bilang kelem." Ya, pelungguh sami lamun selamet dunia, ndaq lupa baca selawat 10 kali sendeq maq tindoq. Nah, lagi ite nindiq. Lamun dengan tedem, julun TV taoq. Wite sambil TV julan tedem, dan TV seteboye. Nah, ni, wah, mu selawat ndeq baca. Bu kadang-kadang bercerita, man mantep, tai reman sepatet tu ni. Cerita tunter-tunter tu gode-gode tu ni. Jauh pun tiara, sarit pun ilih tu ni. Ah, sia-sia doang jo. Silaq ngiring pelungguh sami baca selawat. Kedua jamaah yang berbahagia, ie yaq peselamet pelungguh sami lemaq lamun kenyeken penimbangan amal. Eraq leq jelo kiamat, leq padang mahsyar araq penimbangan amal. Kebelun teken penimbangan nike lekan masyrik dateng magrib, empat teken. Serikawan maq kegaluh dunia, tan tekoloq pegawean pelungguh sami saq solah, sedi kiri maq kegaluh dunia, ie tan tekoloq pegawean saq lenge. Araq dengan eraq tetimbang amal. Yang tetimbang amal, yang te dengan no, yang tekeret juk nerake. Allah Ta'ala manikang, malaikat, jauq juk nerake dengan ie. Dimin ke tengah perjalanan dengan nike bahagia pun serminang siq Nabi Adam. Ya Muhammad, no ruen umat dan tejauq juk nerake no, Nabi sugul terus. Ndaq jundot, malaikat ndaq jauq umat ketie juluq. Ye kembeq, ye tetimbang amal keberatan kiri umat pelungguh niki. Ah, coba timbang malik, manik Nabi. Tetimbang amal. Dimin tetimbang amal dengan nike yang bahagia tetu berat kiri. Nah, tatkala tetimbang amal, araq catetan dan baca selawat, oke, gati leq jubah Rasulullah. Ie tesugulang mun tegulang leq penimbangan. Bayu menu kawan lain, burung tame nerake dengan no. Rombok berat timbangan dan berkat baca selawat. Ngiring rajin-rajin baca selawat. Paham jemaah? Leq zaman Nabi Musa, araq dengan mati. Ie tele dengan nu ndin, ie ndin bagus, jangke dimin mati toros-torosan, tulit. Apa tulit longkang deduro don tekoloq. Nabi Musa temanikang siq Allah Ta'ala Jibril, "Jibril, baraq Nabi Musa tu dengan saq nu kari-ari nu suruq Nabi Musa pandiq pokos salat janazah, iraq jamaah terus tukaq." Napi basen Nabi Musa, "Oh, tekan jaq dengan nie ndeq pacu, jari ampun tementiaq siq masyarakat." Tetu ndeq pacu. Laguq dengan tie laeq uan bukaq kitab Taurat, bun dait araq tesebut pasengan Muhammad, bun bace selawat araq sekali. Payu malaikat Jibril manikang Nabi Musa pandiq dan seterusnya sampai dengan nike jari dengan solah. Itu berkat dengan bacaan salawat yang bahagia. Nggih. Nah, paham jemaah? Nah, ji telu niki bainget mangkin, lamun pelungguh sami kayun bedait Nabi, silaq ndaq lawan dengan toaq, ndaq lawan guru, ndaq lawan mentoaq. Paham? Kedue, lamun pelungguh sami kayun mauq bedait Nabi, ndaq pelungguh sami tinggalang ruen ajaran Rasul sallam. Ketelu, adeqn mauq bedait Nabi tengiring pelungguh sami rajin-rajin bace selawat. Nggih. Nah, mangkin ya katurin sopoq selawat jari penutup. Harepan tiang, bini laki, adem bace selawat ni jujuma. Mbe ni selawat no, bismillahirrahmanirrahim. Coba. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Abdika wa nabiyyika wa rasulikan nabiyil ummi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Abdika wa nabiyyika wa rasulikan nabiyil ummi. Aneh, coba. Bismillahirrahmanirrahim. Terus. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad abdika wa nabiyyika wa rasulikan nabiyil ummi. Bace malem Jumat atau Jumat. Sekali bace nike menggugurkan dosa kita setahun sawah liwat. Laguq Rasulullah manikang pelungguh sami bace, ndaq kurang, ndaq lebih 80 kali leq jelo Jumat atau malem Jumat. Adeqn tampun dose 80 taun saq wah liwat. Itu hikmah dari selawat tadi, nggih. Rasulullah manikat bace 80 kali. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad abdika wa nabiyyika wa rasulikan nabiyil ummi. Paham? Nah, sengaq ya ujan kan tujuh, alhamdulillah. Musami maq ujan, tiaga ka melet ujan Lombok Tengah liman baik. Nggih, bian uleq seli Kebun Ayu, dait ujan. Hebat Lombok Barat ni jari, nggih. Nah, engkah to juluq pengajian temangkin, insyaallah nanti saat lain tetep bareng bau sambung. Nah, napi saq tiang sampeang puniki mudah-mudahan araq berkat. Amin rabbal alamin. Wallahul muwaffiq wal hadi ila rasyad. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.